Pilan hambai te bubagrano khulung ya pharo tini sini gorjum kami o kaisa joining program te boni loge loge sini khatang baglai mani panda songsajaka panda ko faimajak phaibi khachini YTM ni president tongo sini Deborsi Jomatia te Devsadam Jomatia organizing secretary block committee ni te Khanang Jomatia tongo Joy Chandra tongo sini Prandon boni kami Prandon Jomatia ni te sini takuk Milon Jomatia bo BJP ya karoi boni Tuidulma bhai 11 families 31 voters sini Tipramotha wo phaigi tini borok samilin phaika bubagrani samung tangmano sajagoi te wam chaini sini jara Tipramothani warriors tongnai boroni samungno tangmani nunugui borok sajagoi khapurui borok chungbai tini samilin phaika sungborno khakwar bailam sognago sini poribarni borok hagel sungborno khaw chongui boskangni chobago chung borno loge tegini chung samung tangnai boskang kobangma sini choba tongo sini odhikarni bangai sini hani bangai sini identity crisis chung tongmani sini je ostitto kamagani thangai tongmarokno chung choba khaini thangkhangke chung jara BJP khainai jara CPM khainai diprasa jotto sungbai thangsa mang phegani dorkar karon chobao thasake choba khaiyake chung o hasakani komorbai thanai chung hamake saimagon haini bagai borokno belai belai ke chung khakwar bailam sokna khatei khakwar bai borokno hambaya phago asuk hambai bosik family bosik tini joini rokha bo parao joini khasa tini amato sungjoto saimaga gorjum kami chini under Cheswa BC 41 Ompinagar assembly constituency by Khobjak angke 11 family ni chini 31 voters BJP party no yakani borok jombai join thedi darano sena musu nung bo party ni yakawai tini Tipramotha joini rokha Jatanan hambai sangke BJP party khai tongni sangke BJP party khai bani teke oro chini dopani bangoi je samkhani dopani bangoi saba fight khai bono sing sinam nanggo khaini bangoi sing BJP khai tu nini CPN khai tong jekono dopan fight ba khai ba party BJP party khai la khaini bangoi sing je chini dopani bangoi samkhai nai bon yoron sing bon samka oron nini bo mungkhe Milon age nang BJP tongfro tuma podo tongmani age BJP tongfro angga Mon ki bari incas ni president tei an to pot tongun kebang mana apa nu asuk bangsa dia asuk saya sampai